Ngithi lalela ayingakuxexeshi lingxabangxoza njengexoxo ligqumukele emaxhaphozini oqamu bequkana nxa besithi lima ngoba uma uguqulula leli bala uyovuna imali njalo ngithi uma uqole ngelelo qiniso ugqoke ugqize qhakala uqa oqothe eqolo uqaphele nququlu labonqina emgwaqweni lokho kuyatshengisa ukuba ungumlimi ophelele ayewa hawa mashoko mataura chakanaka chakanaka mukaka urungwe munyu ndinoti kwamuri chakanaka asi haisi chakalaka maita soko maita mukanya makwira miti vanopona nekuba mahita vane makumbo mana muso washanu vana vabvumo jena vanobva wedza vanaisi vemvura ayewa zvaonekwa imi varuma koromekwa tatenda vhudzi jena kushomini tamyangongoyuzi namazimazi omdyatshela sabakona yiphuma kombidi zathunqa komfazi shayindoda ngonyama iphela kuphela amazinyoda imbonyikazi ibonakala ngamanyika ayo elami iphimbo kalitshile kodwa liyatshelela ngoba ngingumatshelela uqobo lwakhe dlalela khatshana mfana dlalela khatshana nkazana nazi imbabazane umahaqaza owalendlebe makezo lokhu umdlulo odlelezinye imbongo esibekeleni ibede ngephimbo njengenyoni. Hhayi, mina ngizokudla ngokuhayiza. Salela mthokazi omuhle, ngiyabonga.